IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Mangrugi Aldaw iti Miyerkules iti may 10th Aero Gymnastics Asian Championships pakipagpartisiparan ti nasurok upat aribo a gymnast manipod iti 12 pagilian nga agbabalubal iti Tagaytay City Velodrome. Babaen ti team nga Leap Dance 1 Asia. Ti torneo ket inorganisa ti Gymnastics Association of the Philippines nga indulwan ti presidente daytoy ani Cynthia Carrion ken suportado ti Asian Gymnastics Union. Sigon ken Carrion, may isa nga makapailiw ken dinamiko a performance iti atleta iti mangipakita iti pinagkaykaysa ken panagkakadwa dagiti atleta iti Asia. Makaawat dagiti podium finishers iti naisang sangayan a medalya pakitampukan iti sikat nga Taal Lake ken Bulkang Taal. Bayat amang tedmet iti linglingay iti kompetisyon dagiti official a mascot nga isuda bughaw ken lila. Impetengmet ni Philippine Sports Commission Chairman Patrick Gregorio nga may isa na pintas daytoy agundaway a may tampok iti pintas iti Tagaytay City manipod iti pagpaspasyaran nga People's Park in the Sky ken Picnic Grove agingga iti napudot a bulalo iti Mahogany Beef Market nga sigurado a makaibati ni napintas apadas kadigidigangan naet dagiti bisita ken atleta. Para iti IFM Sports daydi ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.